Ялӗ пысӑк мар пулин те кунта ҫуралса ӳссе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланнисем сахал мар. Вӗсем пӗрле пуҫтарӑнма май пурришӗн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснарпуҫӗнче ял уявӗ иртрӗ. Ӑна 4 ҫул йӗркелеме май килмен, ҫавӑнпа вӑл хальхинче уйрӑмах шавлӑ пулчӗ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Документсенче Куснарпуҫ ялӗ пирки пӗрремӗш хут 1867 ҫулта асӑнни пур. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче кунта 175 ҫын пурӑннӑ. Паян вара вӑтӑра яхӑн кил-ҫурт. Валентина Терентьева Куснарпуҫӗнче ҫуралса ӳснӗ, кӳршӗ ялта пурӑнать. Апла пулин те ял-йышран чылайӑшне ҫакӑн пек уявра кӑна курма май килет тет. Халь вӑт пӑхатӑн та, мӗн чухлӗ курман ҫын кунта. Пурте ҫакӑнта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Это калаҫаҫ пӗр-пӗринпе тӗл пулман пирки халь. Тем те пӗр это мӗн чухлӗ улшӑнусем, вот пӗтӗмпех это калаҫса чунсене савӑнтараҫҫӗ. Сахал ҫын пурӑннине пӑхмасӑр ял уявӗ яланах шавлӑ иртет. Ӑна йӗркелекенӗсенчен пӗри Куснарпуҫӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мускаври Сыны Отечества офицерсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ Иван Николаев. Нумай ҫул аякра пурӑнать пулин те вӑл тӑван тӑрӑха манмасть. Унӑн сӑмахӗпе пӗрле пулнине нимӗн те ҫитмест. Калас пек, ҫав, оказывается, нумай тӗл пулманни ҫынна лайӑх мар вӑл. Ҫынсем хутшӑнасшӑн, тӗл пуласшӑн. Вара вот паян кунта нумай килнӗ ҫынсем ытти хуласенчен даже килнӗ, Санкт-Петербургран килнӗ, Екатеринбургран килнӗ, ытти районсенчен пӗр-пӗрне пурса калаҫаҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ, тӑвансем те хӑш чухне майӗ те ҫук пуҫтарӑнма, а ял кунӗ пуҫтарать ҫын пурне те. Эпир унпа тахҫантанпах туслӑ. Эп ӑна питӗ-питӗ хисеплетӗп. Чӑвашӑн питӗ маттур каччи. Мана унта килӗшет вӑл вӑйлӑ профессионал пулнишӗн кӑна мар, вӑл профессор, преподаватель. 76 ҫула кайнӑ пулсассӑн та аван военный. Мана килӗшет вӑл мӗнле ҫын пулни пирки. Вӑл тепре пысӑк ҫын пулсассӑн та хӑй чӑвашлӑхне, чӑваш ялне, ҫыннисене манса каймасть. Уяв тӗлне ял-йыш урамсене тирпейленӗ, тӗп лаптӑка йӗркене кӗртнӗ. Сӗтел тулли ӗҫмелли, ҫимелли хатӗрленӗ. Несӗлсенчен килекен йӑлапа уява чӑваш халӑх гимнне юрланинчен тата ҫӑкӑр чӗллине астивсе пӑхнинчен пуҫларӗҫ. Кӗскейӗн пӗҫҫисем, куҫа валли ячӗ, сирӗн пата ҫитрӗ ҫитмерӗ-и? Ҫитмесессӗн калӑр, куҫан касни те пур, касманни те пур. Ку хутӗнче Куснарпуҫсем ял уявне пирӗн ентеш Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавт уҫлӑха вӗҫсе кайнӑ куна халалларӗҫ. Ҫакна шута илсе «Солнце на спицах» велосипедистсен обществӑлла пӗрлешӗвӗ Ҫӗнӗ Шупашкар, Шуршӑл, Куснарпуҫ маршрутпа велочупу ирттерчӗ. Вара пире Иван Николаев чӗнчӗ. Халь вӑл вара пире чӗнчӗ виҫҫӗмӗш хут. Эпир кашни 5 ҫул ирттеретпӗр велочупу. Велочупу вӑл ҫыхӑннӑ Андриян Николаев ячӗпе. Вӑл пӗрремӗш хут вӗҫнӗ космоса вӗҫнӗ ячӗпе. Вара пӗрремӗш хут эпир кунта килтӗмӗр 10 ҫул каялла, иккӗмӗш хут 5 ҫул каялла, халӗ халех ҫитрӗмӗр. Уявра Шуршӑлти космонавтика музейӗн куҫса ҫӳрекен планетарийӗ ӗҫлерӗ. Тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакансемшӗн, уйрӑмах ачасемшӗн интереслӗ пулчӗ вӑл. Кунтах кӗнекесен куравӗ иртрӗ. Ӑна офицерсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Геннадий Викторов ҫыравҫӑ йӗркеленӗ. Вӑл Чӑваш Енрен тухнӑ паттӑрсем ҫинчен темиҫе томран тӑракан кӑларӑм хатӗрленӗ. Ку ялти пысӑк праҫнике пӗтӗм халӑхшӑн, пирӗн Сыны Отечества юлташлӑхи ачасемшӗн те пирӗншӗн пысӑк праздник шутланать. Иван Николаевич ертсе пырать пирӗн организацине. 2000 ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ. Эп пӗрремӗш кунсенчех ҫав обществӑна ун ҫинчен пӗлнӗ Иван Николаевич Орла, ҫавӑнта ҫӳреме пуҫланӑ. И 20 ҫул ӗҫлепӗр пӗрле. Тӗлпулура ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Артистсем пухӑннисене юрри-ташшипе хавхалантарчӗҫ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм Куснарпуҫӗнче каҫ кӳлӗмчченех хуҫаланчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.